A jar of wine vinegar was there, so they soaked a sponge in it, put the sponge on a stalk of a hyposon plant, and lifted it to Jesus' lips. So when he had received the drink, Jesus said, "It is finished." Father, this is your word. Your word is you, Lord. Your word is alive. Your word is sharper than any double-edged sword. Talk to us in Jesus' name. We thank you, Lord. Amen. Ngaphandle kokudla ixesha bazalwane, kule ndawo sifunda kuyo, sivuye Yesu apha ekuphilizwe esithi kugqityiwe. Ah, wonderful Jesus. I believe at this point, uSathana okanye iintshaba zika Yesu zaze sezijonge ngamehlo amnyama ukuba sesikwenzile konke sisikwenzileyo kuye, kodwa kukho ilizwi ekufuneka silivile kuye elokwahluleka. Lo mntu uphila njengathi, udla ipapa nathi, usela amanzi nathi, uhlala kwezindlu uhlala kulo, kodwa uzibiza ngobungunyana kaThixo. Lo mntu must ayitshintshile le nto ayithethayo, must etshintshile le nto ayithethayo, elikhuphile ilizwi lokohluleka. Now kule verse sivayo uthi it is finished. I believe amadimoni noSathana babesebeme ngenyawo besithi ewe sikugqibile, kanti balahlekile. They've missed the point. Esithi kugqityiwe nje uthi mission accomplished. Ibona mna ndikule meko ndinyekenyeke, anazi ukuthi program yangasentla isithini. Ndisithi kugqityiwe mna ndithobe ndikufuna ebendikuzele uzalisekile kugqityiwe. Hallelujah. Uma siyapha kweli lizwi beligqityathethwa ngutata uthe benxaniwe enxanela imiphefumlo, bona bamnika iwayini bacimba fana bunxana enyameni, kanti yena ufuna abantu, kanti by the time bona bemnika ivinika uThixo uyisela kuye abantu bakhe. Esitshali lizwi nje esithi kugqityiwe uthi ngoba ndiyiwinile le miphefumlo ndibafumene abantwana Jesus. Uba siyabona apha uYesu akathi kugqityiwe enxiba isuti, akathi kugqityiwe etrimile emhle, but uthi kugqityiwe lijatha ligazi, uthi kugqityiwe sakwibhekifield, uthi kugqityiwe safeyisane notshaba, uthi kugqityiwe uthaba lisaphansi kwakhe, uthi kugqityiwe uthaba xa lijonga libona libohlule, kodwa yena uthi kugqityiwe. Uthi kugqityiwe, akathi kugqityiwe kube begqibile ezintweni ezimandi, egqibile ebhotolweni, akatsho kube suka
Kugqityiwe. Esitshwele ilizwi nje uYesu wayebeka full stop ukuthi Sathana ndivumile nayenze beniyenza hayi ngoba bendikoyika ngoba kukhona mission bendiphezu kwayo kodwa kugqityiwe sengathi wayevusa intloko eveza ubuthixo bakhe ukuthi nantoni ubuyenza awusazokwazi uyenza ngoba kugqityiwe. Celebrate ezinhlungwini zami nihleka ezinhlungwini zami kodwa ngoku ndithi kugqityiwe. Kukho amaxesha apho kudlule ebunzimeni ebusuku lile uphethula umqamelo uthi hayi mhlamba ndithandazi uvuka uthandaze imeko iqhubeleke uthi le nto ndisalifunda izwi but imeko iqhubeleke but into endiyaziyo ikhona full stop. Ikhona full stop. Ikhona full stop. Uyabona i-author xa sibhala uyabhala abhala afike ekugqibeleni abeke full stop. Wena mntu ufundayo noba ubusathanda uqhubeleka kodwa xa ufika kwi-full stop ufike ume. Noba uSathana ebesathanda kangakanani ukubona ulila kodwa namhlanje kufika i-full stop. Uzothi noma ebesafuna afika kukumbhalo omkhulu othi it is finished. Xa kugqiba uThixo akugqibi mna, xa kugqiba uThixo akugqibi wena kodwa kugqiba uThixo. Akugqibileyo uThixo akukho mntu namntu abakwazi uma phambi kwakhe. Okwanti kwazi uma phambi kwakhe ubuyayikhumbula iBhayibhile isibalisela ngebali likaBhalaki noBhileham waqaphuka uba uSirayeli ukuthene sikelelwe kanje bagqiba kanti begqiba nje sekwagqitywa athi masiyoqalekisa uSirayeli endleleni ayaqalekisa uSirayeli kuvela igelosi ibona lihashi umnikazi wala kaliboni kanti kuma isithunywa sezulu sekuba uThixo uqobe endleleni uthi it is finished. It is finished. It is finished. Kugqityiwe. Akukho mntu umayo phambi komlambo kaJehova. Akukho mntu umayo phambi kwa-full stop kaThixo. Akugqibe yena akugqibanga mna akugqibanga wena. Uba siyayikhumbula iBhayibhile kwafika isithembiso kumama kaSamsoni kwathiwa ewe simvile ukukhala kwakho uzozala umntana oyinkwenkwe isikere singaze sihlale ezibeleni zakhe lo mntwana uzaba ngumahlulwa kaThixo. Kodwa uSamsoni ubonakala elibhetyebhetye elithanda amabhinqa ulithabaza ahleka namaFilisti kanti akazi uba kugqityiwe. Uthi uSamsoni ngexesha amaFilisti sekehlekisa ngaye inwele ziqhetyiwe usondela kufutshane nentsika uyazibapha ukhupha ilizwi uthi mawo ndikhumbule because it is finished. Kugqityiwe ngoba kwakugqityiwe. AmaFilisti ona ayerhalela kugqibele wona empilweni kaSamsoni ayerhalela ukuhlala kude kuphele kanti awazi uba wona plena sekupleniwe awazi uba wona gqiba sekwagqitywa. Xa kugqiba uThixo akukho mntu umayo phambi kwaloo nto. Kugqityiwe. Nangoku ubungafuni uze apha epasikeni ngoba utyiwa yilikutyayo kodwa kugqityiwe. I-full stop ibekiwe. Kugqityiwe. Kuphelelisiwe. Kwanelisiwe. Kugqityiwe. Usaziva ihunzi emama gidigidi utsho njani ndigquma ndikwesitulo uyesu sangathi kugqityiwe esitsho ehlele ephayilesi zangatsho sesezulwini utho esesemthini womhlazo wathi
kugqityiwe. Wathi kugqityiwe. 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 Hayi bakugqityiwe. Hayi bakugqityiwe. Hayi bakugqityiwe. Kugqityiwe. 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 Uyabona xa kugqiba uThixo egqiba ngobomi bakho, egqiba ngemeko yakho, akugqibanga wena, akugqibanga family yakho, futhi akugqibanga nalo mthandazo wakho, kodwa kugqiba uThixo. Xa sekugqiba uThixo, uSathane uthi sekuyakubapha, kodwa uphuphuke ngoba kugqibanga mntu. Sibona abafana baseBhabhiloni bathi kumkani, ungasithiya la magama usithiya wona esingawaziyo, asizuphikisana nawe, sizowamkela ngoba sazi into enye, kugqityiwe ngasentla. Ithi iBhayibhile xa abafana baseBhabhiloni babengafuni ukukhonza uThixo wenziwe ngezandla zabantu, kwagqiba ukumkani uba la madoda mawafake emlilweni, kanti ugqiba phezu kwesigqibo esagqibwayo. Bathi la madoda bezofakwa emlilweni, bawujonga umlilo, badudisa izwane, bathi kumkani sibuvuka ushushu, kodwa into esingazuyenza kukuguqa kulo Thixo. Kanti uThixo segqibile ngasentla, ikhona indoda yesine eseyibalinde ngaphakathi, bangena yamakhosha, yahamba nabo, yathi ngoba kugqityiwe. Kugqityiwe. Akukho mntu uzoma endleleni yenu yokholo ngoba ndigqibile, ngoba kugqityiwe. Ngoba kugqityiwe. Ukhangela indlela zikaDaniyeli, kuthiwa yindoda etheni le. Ithi iBhayibhile zange bayifumane into ababezombamba ngayo yena, kodwa balandela emva koThixo wakhe, babeka umthetho. Wathi uDaniyeli, ndanibona niyawubeka, kodwa ndizuhamba ngale ndlela. Ifunwa nini? Ngoba kugqityiwe. Bamthatha uDaniyeli bamfaka emadini wengonyama, bathi seke phakathi besithi sigqibile. Kwaqhamuka ingonyama yomndeni kaJuda yathi ndigqibile. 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 Kagqiba uThixo, imeko ziyazama usibamba, kodwa siyaphunyuka ngoba nangoku kwakuthiwa sozuphangele, kodwa uyasebenza. Kwakuthiwa sozube namntana, kodwa unomntwana. Kwakuthiwa sozutshate, kodwa utshatile. Ngoba kwagqitywa. Ngoba kwagqitywa. Sezizama uma endleleni, umnikazi wendlela uyasusa ngoba kugqityiwe. Xa kugqibe yena, akugqibanga mntu. Umfazi kaPotifa wazama uma phambi kwecebo likaThixo, esiza kuJoseph, uthi yiza ndilale, bathi ngoba kazi ukuthi udonsa umntu ohamba noThixo, udonsa umntu egqityiweyo ngaye. uJoseph uyabaleka ngoba imeko asikwazi usibamba. Xa kugqityiwe siyaphunyuka, siyaphunyuka. Ngenxa yoba kugqityiwe, ungabi salila, ungabi saqalekisa, ungabi saqumba, ungabuzi nombuzo, ngoba it is accomplished, it is finished. Kuphelelisiwe, kuphelele. Ewe imeko xa ijongile akho nto inika ithemba, kodwa ndiyakuxelela kugqityiwe. Kugqityiwe.